Ako si ikad osjećao da se krećeš u krug i nije ti jasno šta te sprečava da dosegnem svoje ciljeve, vjerovatno imaš barem jednu od 3 melis koje mijenjaju život. Na kraju ću ti pokazati kako prepoznati i izbaciti iz svog života ove male, ali smrtonosne greške koje sprečavaju tvoje napredovanje. Ja sam autor ovog kanala i danas ću ti pokazati koliko je važno prepoznati i izbrisati ove 3 melis. Prva maličnost je strah od neuspeha. Mnogi ljudi se boje da pokušaju nešto novo jer ih strah od neuspeha paralizira. Ali, neuspeh je dio učenja i rasta. Bez neuspeha ne bismo mogli da naučimo načinima da poboljšamo sami sebe. Na primjer, poznati američki investitor jednom je rekao da je njegov najveći uspeh u stvari bio njegov najveći neuspeh, jer mu je on omogućio da nauči na greške i kasnije postigne velike rezultate. Druga maličnost je ljenost. Ljudi koji se previše oslanjaju na svoju sreću ili na to da će im se nešto samo desi, nikad neće dostići svoje ciljeve. Treba imati disciplinu i volju da se svaki dan radi na tome što se želi postići. Na primjer, ako želiš da postaneš bolji u nekom sportu, moraš se redovno trenirati i imati strategiju za svoj napredak. Bez toga, nikad nećeš dostići svoje ciljeve. Treća maličnost je negativan stav. Ljudi koji su uvijek negativni i skeptični nikad neće moći da dostignu svoje ciljeve. Potrebno je imati pozitivan stav i vjerovati u sebe i svoje sposobnosti. Na primjer, ako se bojiš da ćeš nešto loše učiniti, to će te spriječiti da pokušaš nešto novo. Ali, ako imaš pozitivan stav i si siguran u sebe, tada ćeš biti u stanju da prebrodiš sve prepreke i dostigneš svoje ciljeve. Konačno, ove 3 melis, strah od neuspeha, ljenost i negativan stav, mogu biti uništenje za svakog koji želi da dostigne svoje ciljeve. Ali, ako ih prepoznamo i izbacimo iz svog života, tada ćemo biti u stanju da dostignemo sve što poželimo. Na kraju ću ti pokazati kako prepoznati i izbaciti ove male, ali smrtonosne greške koje sprečavaju tvoje napredovanje, a to je da primenimo disciplinu i volju za rad i vjerujemo u sebe. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče.